Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini, letnayen, 2 décembre 2024, attan dakini ɣur-neɣ d 7 ɣir 13 dqayeq. Nna-yas ad nawi srid akini, mbeɛd amɛadal i d-yellan gar terbaɛt n la JSK akked tin n la JS Saoura, dihin di Beccar, d timlilit i yebdan ɣef 4 n tmeddit, tessuli waḥed nneṣ n ssaɛa yakini uqbel, s umɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Iswi n la JSK tewwi-t-id di dqiqa tis 2, yessawel-iyi-d yiwen umeddakel yesseḍsayen, ɛla kulli ḥal, c'est de l'humour. Iḥudd Rebbi, ur sen-yenni ara Ben Cixa, ay lwlad n Welliwel Tizi Wezzu, dayen wwin-d un but, meqqar. Nniɣ-as berka ur ttkellix ara. Nniɣ-as quand même résistin, uɣalen-d s umɛadal. Wwin-d nnuqṭa, voilà, c'est lweqt ideg neḍmeɛ imahat tiyi amer d-terbiḥ dihin la JSK. Ad tali ɣer imekwan imezwura, donc di le podium, umbeɛd ad wen-id-nesken le classement amek yella. Voilà, donc, d timlilit yessemɛadal la JSK akked la JS Saoura. C'est rare, ilindi, niqal terbeḥ la JSK. Terbeḥ tlata yiswiyen ar ulac, ma ur ɣliṭeɣ ara, neɣ sin yiswiyen ar ulac. Taggara, la JS Saoura tessaweḍ tigalizi-d u terbeḥ. Aseggas akini, iḥudd Rebbi, wwin-d un but, Boualia i t-id-yewwin di dqiqa tis 2, deg imir, tṣeyyeɛ ɛla kulli ḥal terbaɛt la JSK ad d-tawi iswiyen nniḍen, mais ula d la JS Saoura xedmen lmeǧhud-nsen, iḥudd Rebbi, donc ur d-rnan ara iswi nniḍen, yessif-iyi ad texṣer la JSK. Yiwen yiswi ɣer ulac, ami ula di les plateformes, kra les plateformes i d-isawin les résultats, nwala-ten niqal sersen-d sin yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ la JSK. D ayen nwala di les plateformes nniḍen, mi yekcem ccek, nniɣ-as ḥader kan, ɣelṭen la communication la JSK, annoncin-d 1-1, full time, et cetera, s tegnizit i ttarun. Donc, full time, 1-1, nniɣ-as amek anda nniḍen, di les sites nniḍen, wwin-d 2-1 i d-wwin, terbeḥ la JSK ddqayeq tineggura. Taggara, finalement, d nutni i iɣelṭen, yeɣleḍ yiwen, wayeḍ ziɣen yettkupyi fell-as, yettwaṭṭef, ula d netta yeɣleḍ. Taggara, rectifin, rran-tt-id 1-1. Donc, voilà, terbeḥ, texdem match nul la JSK, terbeḥ tinqiḍt la JSK, tuɣal-d yis, mais mačči d aya ara tt-yessilin ar le podium, imi di le classement, attan deg umkan wis sebɛa. Ad wen-id-nesken akka ciṭuḥ le classement. D acu kan, ad nebdu, peut-être, ad nefk wid yekkan i temlilit akini, ilaq ad ten-id-nebder, wid yessika Ben Cixa. Donc, wid yessika, yessika-d akka tettwalim dakini, Ḥadid, Koni, Muqeddem, Madani, Ben Zayed, Ṣar, Ɛemric, Boualia, Boudebouz akked Boualia. Wakini deg uḥric amezwaru. Deg uḥric wis sin, bien sûr, ikcem-d Kanouté, ad nebdu win d-ikecmen d amezwaru, d Ben Dawed di dqiqa tis 70 deg umkan n Ɛemric. Sin ɣer-s ikcem-d di dqiqa tis 87 Kanouté. Umbeɛd di dqiqa tis 87, donc Kanouté deg umkan n Ṣar, umbeɛd Cekkal, kif kif kecmen-d lwaḥid di dqiqa tis 87, Cekkal deg umkan n Boudebouz, le capitaine. Ma d Axrib ikcem-d di dqiqa tis 89, ruḥent-as 4 dqayeq par rapport ar lmatch iɛeddan anda t-id-yessekcem Ben Cixa di dqiqa tis 85. Donc ruḥent-as, amer nessusem kan i axir, imi ahat ad t-id-yessekcem di dqiqa tis 80. Donc lmuhim akkagi, Axrib yessekcem-it-id dqiqa tis 85, akken t-id-tewwi la communication la JSK, mačči d nekk i t-id-yesnulfan. Donc voilà, d acu ara d-nini, iswi akken i d-yewwi Boualia, mačči yenɣa le match, yenɣa l'attaque n la JSK, d ayen wwin kan winna, ur ssawḍen ara ad d-awin iswiyen nniḍen. Malheureusement, akka, c'est une occasion, si amer d-terbiḥ dihna la JSK, imahat, si ad tɛeddi ɣer le podium. Mais puisque akkagi, ad teqqim deg umkan wis sebɛa, akka ciṭuḥ ad wen-id-sekneɣ le classement. Mais en attendant, ad d-nawi kan awal ɣef les arbitres. Les arbitres deg Amuḥ, Boulfelfel akked Ben Ḥmuda, les assistants-ines. Sassi, c'est le quatrième arbitre. Ma d la VAR, ulac la VAR, ass-akini ulac la VAR. Dinna di Beccar, ulac la VAR, ur sɛan ara ttawil, ur neẓri ara amek i leḥḥunt tlufa. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Tura ad d-nawi kan les résultats n wass-akini, donc la journée. La journée tebda, bien sûr, ussan akka iɛeddan, ass n ssebt d wass n lḥedd, uraren les matchs. Lbeyyeḍ texdem match nul nettat d Mustɣanem, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Magra, ma ɣelṭeɣ dihna, NC Magra, xedmeɣ-as CN Magra. Magra terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya Wehran. L'USM Xancla yiwen yiswi ɣer ulac zdat Aqbu. L'Entente n Sṭif akked Lmuludya n Lezzayer xedment, mɛadalent ulac ar ulac. CRB terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Cclef. La JS Saoura, donc, akked la JSK mɛadalent. Ma tura akkagi tella yiwet n temlilit gar Biskra akked CSC, donc mazal tura yettkemmil. L'USMA akked le PAC, le match reporté. Ma akka wen-id-nniɣ, l'US Biskra akked CSC, Biskra akked CSC, terbeḥ Biskra akkagi tura, yiwen yiswi ɣer ulac, attan dqiqa 57, mais mazal ur ifuk ara le match. Le classement provisoire, donc, akken ad t-id-twalim dakini, le classement, hata d acu d-yeqqar. Classement CSC deg umkan amezwaru, CSC 18 tnuqiḍin, tettabaɛ-d Lmuludya n Lezzayer 17 tnuqiḍin, sin ɣer-s l'USMA 16 tnuqiḍin, l'USM Xancla 16 tnuqiḍin, l'MCO 15 tnuqiḍin, Sṭif 15 tnuqiḍin, d wamek deg umkan wis sebɛa d la JSK s 14 tnuqiḍin, nettat akked Uqbu diɣenni deg umkan wis tmanya, l'Olympique Aqbu, 14 tnuqiḍin. Awal kan ɣef terbaɛt n Uqbu, tineggura-yakini, ça ne va pas. Tamezwarut iruḥ usleɣmay-ines, wwin-d asleɣmay ajdid, ur ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ akkagi dakini, Aqbu, wwin-d asleɣmay ajdid, imahat ad terbeḥ fell-as, ansi ad d-ssaliɣ, ur ssawḍeɣ ad d-ssaliɣ Aqbu, donc, lmuhim, wwin-d asleɣmay ajdid, umi qqaren Munir Zeɣdud, waki tettwalim akka dakini, c'est le nouvel entraîneur n terbaɛt n Uqbu, Aqbu, nniɣ-awen, donc, i d-ixesren di Xancla, yiwen yiswi ɣer ulac, texser deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac, zdat l'Entente n Sṭif, timlilit iɛeddan. D acu kan, terbeḥ timlilit-ines, nettat akked la JS, terbeḥ timlilit-ines, nettat zdat l'MCO, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Donc, quand même, Aqbu mazal iḍul umecwar, mais ncallah, quand même, ad d-tuɣal, ula d nettat ad d-tuɣal ar zdat. Voilà, cawi d-iniɣ, donc, le classement, ad ɛawdeɣ ad d-awiɣ, la JSK attan deg umkan wis sebɛa s 14 tnuqqiḍin. Voilà. Donc, d acu ara d-iniɣ tura, tagi, ar wanda tessaweḍ la JSK, espérons qu'ar zdat, bien sûr, ad tuxem, ad tuɣal encore plus. Timlilit i d-iteddun, normalement, ma ur ɣliṭeɣ ara, timliliyin i d-iteddun, neɣ le 7. Le 7 décembre, la JSK ad turar ass lḥedd i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, 8 décembre, nettat akked Magra, dakini di Tizi Uzzu. Timliliyin nniḍen, Paradou akked Belwezdad, ass n ssebt i d-iteddun, CSC Lbeyyeḍ, Aqbu, l'USM Alger, ad yeṣɛeb lmatch akini i Uqbu, Xancla akked Sṭif, Cclef akked Mustɣanem, Muludya n Lezzayer akked la JS Ṣawra. L'MCO akked l'US Biskra, ass lḥedd ad urarent, ɛla ḥsab akken d-nufa l'annonce ara yeɛnun timliliyin i d-iteddun ass wis 12 n tilɣuɣa. Donc, voilà d acu ara d-nini, pratiquement, il n'y a rien de spécial à ajouter. La JSK, malheureusement, tṛati l'occasion bac ad tuxem. Xas, xaṭer cuf, tṛati l'occasion parce que tesɛa sin les matchs en retard, il ne faut pas oublier, terbaɛt la JSK tesɛa sin les matchs en retard. Et oui, les matchs en retard, ma tebɣam ad ken-id-smektiɣ, CRB akked d Lbeyyeḍ. Donc, ma ur ɣliṭeɣ ara, d wigi les matchs en retard i tesɛa la JSK. CRB ad terzu la JSK ɣer dihina ɣer Lezzayer Tamaneɣt, ma d Lbeyyeḍ ad terzu ɣer dakini. Voilà, grosso modo, d acu i zemreɣ ad awen-id-awiɣ comme information ɣef, après la 11e journée kini, bien sûr, ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-nesɛeddi, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, c'est l'occasion, s ttawil n Viber, à 07 72 13 88 88, surtout ma twalam le match, inwet-aɣ-id d acu i tettwalim ɣef le match-agi-nni, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, fukkeɣ lehḍra, asawaḍ ɣur-wen, yesseḍs-iyi-d kan win i d-yennan, yenna-d wwin-d le but, qrib i sen-yenna Ben Ccix, aya lewlad n wulli n Tizi Uzzu, xlaṣ, jemna le but, nruḥ. Nniɣ-as, ah, kan ay uccen, maca ur ttkellix ara. La JSK tesɛa l'occasion, c'est les deux matchs en retard akini. Amer ad ten-id-terbeḥ, kulci yuxem. Nniɣ-awen diɣenni ayen yesferḥen, malheureusement, wid yettabaɛen les plateformes, les résultats, nekk i ferḥeɣ, walaɣ terbeḥ la JSK ddura. Oh, nniɣ-as amek akka deg winna, di la page officielle xeddmen-d full time, ana ruḥ ɣer les sites-nni nniḍen i d-yettaken les résultats, ufiɣ belli terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Teɛǧeb-aɣ. Mbeɛd ciṭuḥ, mbeɛd corrigent, bien sûr. Voilà, malheureusement, ur terbiḥ ara la JSK. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella wi d-yessawalen. Mulac, ad neḥbes kan dakini. Ala. Azul, azul, lɛeslama. Allô. Allô, axir a Dda Muḥend. Ah, xir. Wellah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Ça va, labas, lḥemdullah. Ça va, labas, lḥemdullah. Ah, lḥemdullah. Ass-agi xedmeɣ un système un peu spécial bac ad ken-id-sɛeddiɣ. Donc, ad k-in-wellheɣ amikru, tiniḍ-d d acu i twalaḍ i lmatch-agi-nni, point à la ligne. Akka? Nekk ad k-id-steqsiɣ, wala lmatch, ma yeddi, est-ce que twalaḍ lmatch, le but-nni refusé n JSK, est-ce qu'il est valable neɣ ala? Ah, Ur t-walaɣ ara, wellah ma walaɣ, ttheggiɣ ayen ur t-walaɣ ara. Ur t-walaɣ ara. Walaɣ aqerru ar daxel, mais raṭiɣ, ur t-walaɣ ara, teẓriḍ akken, amek i s-qqaren, akken mačči d, c'est pas la télévision, xedmen-t-id la page web YouTube n l'ENTV, donc dinna ur d-xeddmen ara ayen la répétition. Donc ur t-walaɣ ara. D wagi le problème. Donc raṭiɣ-t, ɣef winna, d'ailleurs, llant kra les plateformes, sersen-d am akken terbeḥ la JSK, mbeɛd fasint à la fin, rrant-id 1-1. Voilà. Donc l'essentiel. Amek? Walaɣ même nekk deg portable-inu, JSK Saoura 1, JSK 2. Voilà. Twalaḍ amek? Voilà. Tuɣal tagi ɣelṭen. Ah, voilà, akka, akka, voilà. Akka, wala ṭṭaqa journaliste-nni, la chaîne 3. Yenna-ak belli kksen le but JSK axaṭer yiwen ujoueur, meḥsub sseɣlin les joueurs n Saoura. Saoura. La une charge. Voilà, la une charge. Ah, d'accord, d'accord. Ur twalaɣ ara nekkini. Les joueurs n Saoura, même kan but akken ɣlin ɣef les joueurs n Saoura. Imi, de toute façon, di dqayeq tineggura, c'est pour ça, nekkini ur walaɣ ara, nwiɣ dayen tfuk match, non, c'est pour ça ur rriɣ ara ddehn-iw mliḥ. Voilà. Akka, akken walaɣ, akka, Saoura quand même, c'est une bonne équipe. Ça va quand même, yerna ɣur-sen. Ah oui, hein? Akka, ana, bac ad txedmeḍ di Beccar, ana, yerna JSK, akken walaɣ, akka, deg wasmi leɛben di Beccar, jamais, jamais rebḥen dinna, jamais xedmen match-nni, ẓriɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, la d-xeṣren dihina. Rebḥen-d yiwen ubrid, rebḥen-d yiwen ubrid, i lɛehd-nni asmi yella Crif Mellal, asmi d-yewweḍ Crif Mellal, rebḥen-d yiwen ubrid dihina. Mi deg imir, daymen xeṣren-d ilindi, cfiɣ ilindi, ilindi niqal rebḥen 2-0, umbeɛd égalisé-d la JS Saoura, u terbeḥ. Umbeɛd tekker yiwet, yiwen zzɛaf, yiwen unnat, mačči d kra. Voilà. La dernière minute, lmacakil i yellan. Imi sɛan lmacakil, la dernière minute. Kul ass-nni, wa ad rebḥen, ad rebḥen. Akka, tura, tura. Lmacakil, voilà, exactement. Voilà. Yerna mazal deux matchs de retard, quand même, akka, avec deux matchs de retard. Oui, ur ilaq ara ad ten-terraṭi. Exactement. Parce que d'avoir match nul de Beccar, yelha. Yelha. Absolument. C'est une performance. Tuɣal, mais mačči champion, champion, s classé balak quatrième, cinquième, voilà. Championnat. Et c'est-à-dire, au moins, c'est-à-dire, les supporters de la JSK ḍemɛen au moins le podium. Au moins le podium, bac ad ikin i la compétition africaine. Exactement, c'est la première place, c'est quatrième à cinquième, là. Ilaq troisième maximum. Ilaq troisième. Maximum. Ah, siwa, siwa, l'MCA, l'USMA, CRB. Ah, CRB tuɣal-d. Tuɣal-d, la, tuɣal, attan terbeḥ kan, ah. Terbeḥ contre Chlef, terbeḥ-d, anda akken i d-terbeḥ la dernière fois diɣenni, terbeḥ-d CRB, anda i terbeḥ akken i terbeḥ-d, terbeḥ contre Lmuludiya. Terbeḥ contre Lmuludiya, terbeḥ, terbeḥ di Mustaganem daɣen. Voilà. Mustaganem. Mustaganem diɣenni, ussan-agi terbeḥ kan, ah? Wala tuɣal. Akka wala, ata siwa, par exemple, la l'USMA, l'MCA, CRB, nuna yelɛben, oui, wala kino. Oui. Lḥala ɣelṭa balak. Ass-a, JSK. Enfin, espérons, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ǧǧiɣ-ak lehna, a Dda Muḥend. Ǧǧiɣ-ak lehna, bqa ɛla xir a Dda Muḥend. Ajmaɛin, ṣaḥa, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Donc, akkagi, texdem match nul, temɛadel, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, la JSK akked la JS Saoura. Init-id kan le son ma yessefɣen akken iwata, ma tzemrem ad iyi-d-tinim le son ma yessefɣen akken iwata. ẓriɣ ara, les prochains matchs, surfet-iyi kan le calendrier. Donc le prochain match, c'est la JSK NC Magra, dakini di Tizi Uzzu. Ur ilaq ara terraṭi la JSK. Ah oui, ilaq ara terraṭi. Ur ilaq ara ya lewlad, akken i wen-iqqar Ben Chixa. Ya lewlad lazem, oui. Hadi hiya. Donc, umbeɛd ad mazal la JSK ad terzu ɣer Sṭif, teṣɛeb. Umbeɛd ad terzu Mustɣanem, plus ou moins sahel. Umbeɛd ad terzu ɣer Cclef. Dinna d zznezla, ḥadrut. Dinna yuɛer, yuɛer lḥal. Cclef ad taɛer. Voilà, ad taɛer temlilit n Cclef. Voilà, donc d acu akka i tettwalim dakini, balak ilaq ad d-uqmeɣ dakini, ad d-rectifier dakini, CRB, JSK, JS Saoura. Anɛam, ad wen-id-fkeɣ le tableau deg mi tebda akkit, deg mi yebda le championnat. Ad wen-id-fkeɣ le tableau deg mi yebda le championnat. Hata le tableau deg mi yebda le championnat. JSK 1, Muludya n Lezzayer 2, timlilit tamezwarut, terbeḥ contre l'Olympique Beqbu, terbeḥ-d zi Paradou, 3 yiswiyen ɣer ulac, JSK 2, CSC 3, terbeḥ CSC dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Muludya Wehran terbeḥ-d JSK 2 yiswiyen ɣer ulac di Wehran. JSK terbeḥ contre l'USM Xencla 1 yiswi ɣer ulac. Terbeḥ-d contre Biskra 1 yiswi ɣer ulac. Texdem match nul contre l'USMA 0-0. Tesɛa sin les matchs en retard, CRB JSK, reporté. JSK El Beyed, reporté. Ma d timlilit n wass-akini, 1 yiswi ɣer wayeḍ, gar la JSK akked la JS Saoura di Beccar. Donc, akka wen-id-nniɣ, timliliyin i d-mazal, JSK NC Magra, Sṭif JSK, JSK ES Mustɣanem, Cclef, ASO Cclef, JSK, timlilit tis, d ass wis 15 tilɣuɣa. Voilà d acu ara d-nini di temlilit-akini, di le direct-agi i d-nexdem ass-akini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, fkiɣ-awen-id l'essentiel de l'information. Tura ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel akkagi tura, ad s-id-nsel, ma ulac, ma ulac-iken, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ad nuɣal umbeɛd azekka s les déclarations ara d-yilin gar yimḍebbren n la JSK, surtout Ben Chixa d acu ara d-yini ɣef la suite des événements. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat. Ah, tewwḍeḍ-d en retard a Nurdin. Aya, azul, ala ɛeslama. Ɛeslama-k a Dda Muḥend. Ala ɛeslama-k a Nurdin. Amek? Amek tettili, ça va, ṣṣeḥḥa-k ciṭuḥ? Ça va, lḥemdullah. I kečči, amek? Aql-aɣ fell-ak yesɛa lxir ciṭuḥ, ciṭuḥ a Dda Muḥend. Lḥemdullah. Atan akken yefka amikru, ini-d globalement ma twalaḍ lmatch, d acu i twalaḍ di temlilit-akini? Lmatch atan iban, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ ur ttwaliɣ ara JSK. Ihi, umbeɛd? Acu yestqellqen ciṭuḥ? Yebda kan lmatch markan JSK, ya, maɛlic. Oui. Markan JSK, umbeɛd amek xedmen, uɣalen akk ar deffir. Ad tjerreḍ mazal 5 dqayeq ad yekfu lmatch. Yenna-d yiwen iḥudd Rebbi, ur d-qqlen ara ar Tizi Uzzu. D'ailleurs, a Dda Muḥend. D'ailleurs, wallah lɛaḍim ɣir urǧiɣ tigalizin, urǧiɣ, wallah ɣir urǧiɣ dqayeq-nni. Bzaf. Il faut s'attendre, bien sûr. Bzaf, akk daxel n 18, ad ternuḍ l'arbitre-nni yedda yid-sen 1000%, mačči yessaweḍ ad yessikli, mi yeɣli ur yethenna ara almi yessikli penalty. Voilà. Acu, wellah, a Dda Muḥend, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah, ar teḥreṣ ciṭuḥ lḥala, championnat-agi ar teḥreṣ. Ah, bien sûr. Akka tura aql-i ttferriǧeɣ CSC Constantine di Beskra. Ih, atan mazal ur ifuk ara. Ɛni 1-0, atan 1-0, ncallah kan akka yeqqim 1-0, ur tt-id-égalisent ara Beskra, CSC. Ih, bien sûr. I nekkni tura akkagi, un point-agi, wellah, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, weḥceɣ, aql-aɣ d anun wis sin. Almi deuxième mi-temps, akka Dda Muḥend. Oui, oui. Après deuxième mi-temps, quand même, qeɛden ciṭuḥ iman-nsen JSK. Oui. Akkagi tura, almi d tura kan i ceɛleɣ aportable-iw, ur ẓriɣ ara est-ce que zik i tebdiḍ live-agi neɣ tura kan. Hada bdiɣ-t, waḥed n, acḥal ayakini? Waḥed 31 minutes, 27 minutes ayakini. 27. Dɣa très bien. Voilà. Ukud daɣen ayɣer ur ẓriɣ ara ayɣer les changements-nni daɣen ur mɛinen ara toujours Benchikha. I twalaḍ, yeɛni, ula nekkini, wallah, ma fehmeɣ amek. Ula d keččini twehmeḍ, ha? Ula nekkini wehmeɣ amek i ixeddem les changements, akini ur ten-fhimeɣ ara. Cekkal, par exemple, Cekkal, Cekkal. Yessuli-t-id deg umkan n Budbuz. Acḥal aya ur yelɛib ara. C'est pas normal. Voilà. Un joueur am winna, d aqcic, ayckit, yewwi-t-id si CSC, ayckit yeṭṭerḍiq di CSC, umbeɛd yewwi-t-id yettɣimi di tberrekt. D ayen nekk i teɛǧeb-aɣ Cekkal, kan Cekkal, teɛǧeb-aɣ deg-s. Acuɣef? Pendant la préparation, les stages i d-yellan i la Turquie, di Lezzayer, daymen les matchs-nni, daymen yetturar-iten merra. Umbeɛd asmi d-yewweḍ championnat ur yetturar ara. Ayen? Même winna, même Axrib, même Axrib Leḥlu. Ih, Axrib diɣenni. C'est pas normal. Axrib diɣenni. Ur ẓriɣ ara, fhimeɣ ara. Ur fhim ara, tura, c'est ccɣel-is, l'entraîneur, c'est lui qui décide. Mais ur fhimeɣ ara amek. Tura akka Dda Muḥend, leɛnaya Rebbi tura Budbuz. La deuxième mi-temps, tebda deuxième mi-temps, le maximum 20 minutes, suffeɣ-it, le maximum. Ad teskecmeḍ les jeunes, llan les jeunes ayckiten, akka teqqareḍ Cekkal, ila Xrib, aṭas i yellan. Absolument. Oui. Ihi, ur ẓriɣ ara tura akkagi ma ikemmel-itt akkagi-nni, wellah ar ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad tessewḥac lḥala. Ayen i d-iniɣ, aṭas n wid i k-yeqqaren la méthode n Benchikha d lɛali-s, llan wid daɣen i yeqqaren la méthode-ines n'est pas convaincante. Tura yesɛa ayen yelhan, yesɛa ayen n diri, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. I ẓriɣ amek, akukru yettkukru ciṭuḥ. Oui. Leɛnaya Rebbi ad tmerkiḍ lbit, tmerkiḍ lbit, au contraire, ṣṣawra akk ad d-ffɣen, imir-a ad tprofitiḍ s les contres. Oui. Ad sen-d-ternuḍ un deuxième but, ad tenɣeḍ lmatch. Nutni sur place, uɣalen akk ar deffir, ad tjerreḍ, dayen yekfa lmatch, 1-0. Ih, akka k-nniɣ. Ih, ternuḍ les arbitres, wallah lɛaḍim. L'arbitre-nni, Muḥ-nni, kul ma yarbitri, tettergigi. Oui. Maɛlic, de toute façon, akkagi, xir n Budabur, wala, qqaren-ak a Dda Muḥend. Nnuqṭa. Dda Muḥend. Qqaren-ak anda ur tezmireḍ ara ad trebḥeḍ, ma ur xeṣṣer ara. Voilà, c'est l'essentiel. Ah oui, ah oui, ah oui. Tuɛer la JS Ṣawra. Teṣwer, surtout dinna ɣur-sen stade d amecṭuḥ, fahmeɣ. Oui, oui, oui. Ur twalaḍ ara tinna tiḍelli, Wehran texṣer di Magra. Absolument. D'ailleurs, tura Magra-agi, nettat ad d-nawi asinat. Nettat ara d-iruḥen la prochaine fois. Ass n lḥedd neɣ ssebt ad d-asen. Voilà, ass n lḥedd. Ass n lḥedd, normalement. Maɛlic, de toute façon, kun un point-agi d-newwi telha mliḥ. Twalaḍ ara iḍelli Muludya d'Alger contre Sṭif. Oui. La deuxième mi-temps, dominer le match, wwin-d penalty, iwet-it daɣen Delort, kini daɣen yesseɣli iẓucwen da. Eh oui. Neɣ d ijewwar-agi les milliards. Ad t-ixel Rebbi. Yexdem quoi? contre CRB a Dda Muḥend. Yettrati les pénaltys. Le problème amek yettrati bizarre. Eh oui, yettagad. Mačči d lgardien ad tt-id-yekkes, neɣ ad tt-iwet di la barre, neɣ di lqaɛa, ad tt-iwet deg igenni. Oui. D les Africains i ixeddmen akken abalu-agi. Wallah lɛaḍim, ma d axeṣṣar. Llan kra les joueurs, llan kra les joueurs kkaten abalu s uqerruy, mačči d tiyita i kkaten abalu s uqerruy, d acekkaḍ i s-cekkḍen. Justement, là, justement. Akka. Tura Ben Ccix, ad k-d-iniɣ tidet a Dda Muḥend. Imal ciṭuḥ ɣer les joueurs i d-yewwi netta, imal ɣur-sen mliḥ, mliḥ, yettak-asen les chances plus n wiyaḍ. Bac ad d-ibeggen belli d lɛali-ten. C'est ça. Ad d-ibeggen belli d lɛali, c'est ça, c'est ça. Safi, puisque Ouattara-agi la insisti fell-as d axeṣṣar, umbeɛd, quand même, yerra-t-id, yessekcem-it-id tili. Eh oui, eh oui, akka. Ih, bon, Berkan atan ulac-it, Axrib ulac-it, Rǧem ulac-it, ur ẓriɣ ara acu akka ixeddem. Ur neẓri ara, wagi d ccɣel-nsen, ɛla kulli ḥal. De toute façon, voilà, nwali akka, a Dda Muḥend. De toute façon, ɣef les équipes akk nniḍen tḥerṣ lḥala, mačči ḥaca ɣef JSK. Oui, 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 absolument. Tanemmirt-ik. L'équipe d tamecṭuḥt, neɣ? Tanemmirt a Nurdin, merci beaucoup. Ṣaḥit, ṣaḥit a Dda Muḥend, ad nkemmel lmatch n CSC. Oui. Ṣaḥit a Dda Muḥend, ǧǧiɣ-ak lehna. Aya, slama, ṣaḥa, merci. Voilà, timlilit Biskra CSC, attan mazal Biskra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CSC, c'est une bonne chose. Ma texṣer akka CSC, c'est d lɛali, d lɛali trebbuyaɛ i d-ittabaɛen CSC, bien sûr. Voilà, c'est d ayen kan i nezmer ad t-id-nini. Voilà, ttwaliɣ di le Top Chat, le Top Chat, d acu i d-tennam, ad waliɣ kan akka rapidement. Yeɛla Seklawi yenna-d le son est bon a Dda Muḥend, tanemmirt-ik, bonne soirée. Yenna-d, atan, yenna-k, enfin, Nordine il a appelé, merci mon frère. Voilà, donc, d ayen kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad nemlil i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat! Ur tettut ara abonné-t, ur tettut ara diɣenni, ilaq, amek i s-qqaren, ad tettwalim les vidéos-nneɣ, nettawi-d lemtul, nxeddem-d karaoke, karaoke, eh oui. Wigi akk d leqdic i nxeddem nniḍen, ur nettḍeyyiɛ ara lweqt-nneɣ, voilà, nestufa, nestufa, yernu ur nettḍeyyiɛ ara lweqt-nneɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat. Ad wen-sɛeddiɣ la publicité n la chaîne, bien sûr. Tanemmirt.